ase chiciro cheito ebinto ebiyasoira ase chiciro cheito nabo igo tugochigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bagendete gokorekana ase chiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonjereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase ensecho ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonjoreria Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mano mwancho muligereria bwigeteseni kia Ndizi TV chinsa chabene karoto kuligereria igoro ya mangana yobo chenu koraso munyagitari ito ikire ase studio botambe toko banera litukole Jumaine twemanyia mangi ngaki tubwenerete koba ase mibere ya ito kebo chenu ngaki tubwenerete komenya egere twetange ntwenyora ase mechande menge bagote bangambia gwetanga kubwago chakoligia obogwenia Dr. Joel Omayio oikire ase studio gara tuligereria mangi litukole rero tugatebanga ewiki yento chikuligereria igoro yoborwaire twabere togotebanga no bwatuburire bwenda no bwatuburire bwa arthritis no bwatuburire bwa cancer lakini ntwana kumanyanga omolioyo okoreta mangana yonsi okoroka oborwaire ose disease ugonjwa ngento kieke gara tuligereria tumanye tutware better understanding ustumanye buya nganki gekoreta oborwaire bwamanya kwa oborwaire bwa gento gete bwamanya kwa oborwaire bwa gento gete na kitokuligereria seli tikulia rero turachakira kurunse buya omoli omonyene tumanye nga inkieke endekero kende na Tanacious Herbal Center bakuru bogweni obwo osena ende kero kende nkurubare amaigerio ase skuru ya Tanacious Herbal College igobano tuikire gasema mbia yeli tuko lia Jumaine chitariki 5 mutunyo 11 umwaka w'ekiri 2022 karanso ike ekina kinda kobolie egere totegerere toego bosemye toego bumanyi igoro yoborwaire togukwanera rero igobano tobese gusuka ni nkwana otaye nyora nderinde na ende otanyoronde na ende gocha gukwaniraga igo ise gweterwa noeterwa mangana mangi gobano tobese gusuka tobwati gwetere mitandao ya ito no turalia Facebook Ndizi TV News Digital no turi live na bogo comment yalia o share egera banta bangi baikire nganeye bono mambe na bogo YouTube ntora tuga magaga no turi Ndizi TV News abuo no kobeke comment ya o live chat igali egera tukwana mangi gobano mwancho muligereria igonde no mboko na inche gotegerera for the first time nga oruire ngentoki kurwase daktari to ikira ase studio karibu sana daktari mbiyamona sogoika in time no nyachinse cha chire tubone to gochaka 1:30 endo chenga chaikire ne merongo ene na ibere kurende nturanyorwa na mange turanyale ko batugukwana karibu sana asante sana ase faida yo mwanchu muligereria butambe togotabanga tokonyora mashabiki ya mayirio kalioka na haro ukororire for the first time abando nyammo maite daktari eyuere bya nabali mwamwebire no walega gukuinyoria nabali abatangania mashabiki ito korwaso murubule bwensakia baligereria TV for the first time naboko banyori na kyokorokwa na endenka yokoba egere tumenya guchaka karibu miyamono sana madam Sara miyamono sana muligeri Ndizi TV omanyete enyombe tari gotara no bageni nyombe itekiraneti igabona togotie ko batambe togotana asingi Ndizi TV na station ya bona iga chire nkuma ni bwata bageni kirarituko kiarekero ya mawate bana wiki yali kai daktari agasome buya sana igoro yo mugongo ntagote gotegerere wiki yo ibunga kyawoteba omanyete nari tukolirigia abantu bakanyirire iri agwente ko bari tukulitanga nirigo cyake twali bigeri tukoliyare aso uri gutulire tukoliyare turanyu ikiagara tuiranira so mucyakana tumanye kwa ndo cyose uyu bose ko ino bakuru ku Dr. Joel Omayio omanyagitari Joel Omayio igakuru asinya gitari ya Tanacious Herbal Center yani Dr. Joel Omayio igakuru ase Tanacious Herbal Center and Clinic inya gitari ya Tanacious Herbal Center ikigutuko mu kibusongo igari insemo cyacho yani asinjire ndena
Gukuru kurubosongo kwenda Nyamira abo gweta prisons na gweta tracha moja kire kibere kumbera na kire osuke bosi yake aliange na separa to asi guru kudira ali gose kama ne ali akoro kuna team cells ya kaoniri chibo ya juel ya kora kiaro si bintu bichibo para rogoro no Tanacious % gotoka mbarabale nesto ya naivas gose ase mbarabale na ase distributor ya kegas so ai gukuru kurubosongo kwenda Nyamira iparo goro liria kwa rogoro na kwa liria tani na likoro kuna Tanacious % kolende kubwa muno ko nyato ko nyara ko soma kinyomba kwenda ko gendi gari usikuline te pikipiki ailika wati karamu koboko inamba isi mne ngororo kabisa noti sana ibere isana mu kianda ibere inye isano tukunya kwa ne program imbate ye nambe yo kabere paka wiki gatatu wati karamu yao obe kabisa aende Tanacious % nenya gitari ekerero nanye ba otana Tanacious % nenya gitari ko gweni wetera asemete Tanacious % nenya gitari ekogwenia wetera ase emete ose alternative medicine asinjire ndena ekerotero wale tu mujando ko ewo mario go yemete tubwate alternative tubwate counseling ngopima tole ne machine to gutumia ne chekerero wo ikale Tanacious % waikira 60 ne packaging ma yani asinjire ndena oikira opimwe waigwa mariogo okorero counseling osuguliwe aniko bwate umujando bwente okorero massage ko physiotherapy go Tanacious % nenya gitari ngima nakobwa mono karo wikira Tanacious na boko nyora amafunzo ndubwate Tanacious hapo college tukaga ali Twin Towers yani gatigati umuji bosongo senyomba ya Twin Towers irongo lya kabere utaite ko ikororo abugutara ubulina igale Kisii University ya kabere ngai irongo lya kabere no tuli so wake namba isimi ngororo kabisa namba ikorokuna 0 ibere yani enoti ibere isato enoti isana ibere yani 0202 Igwase jirindina ine namba irandrenyi waka karota ite kwa ndase college nakubwa maraso mutandao ndororo na boso mutandao Facebook like Tanacious % limited ose Tanacious % college aboko nyara wasoire kwa nyore namba ezimi kwa nyore njera kwa nyore bintu byanze so ali YouTube pure no bateba subscribe wa like Tanacious % ose Tanacious college subscribe na mangana yu si asobwa mbia mona sana as introduction ningi ego mwanchu mulile kwa manyire ingotore nerebe na igase studio Dr. Joel Omayio kura Tanacious % Tanacious College abwasaba kuro bokoreri obuya ochiasabwa na ochiasaba roire bali babwata maroire ao rero daktari igotwabuga ngatora achakire kiini ekiga oburwaire twabere tukonya kwa no burwaire bwagentogete twebirenga oburwaire obongentoki what's a disease ugonjwa ni nini kera chingaki madam Sara togocha totana rero tukwa no burwaire bwa stroke ndio tukwa no burwaire bwa depression ndio tukwa no burwaire bwa mugongo iriete rire kurumaega soburwaire ikoro ku disease ngento kieke nakia kwera twatebete na rero niri tukuri nene ikiagara abantu bogwente komanyana inkieke koro ku disease nani giye kwera abantu barua ikiagara disease yebete boro abantu bakorwa nekara batari kurwara mbako na nyagitari nekara batari kwa nyagitari iko baramenye emyake menge bamenyete no murembe ngento gusubweta abantu abange nebintu bitatu uburwaire asiboro bomu bwabo bukuru kuchanga kibwasira ase family ubutaka bwasira nebintu binde bitatu gochumuhino niba tayo kuna tokonye goskoche program so rero tatu kwana uburwaire a disease ningi ekara tuko kwana uburwaire nigento kego somo bero usinigento kera somo bero geko gerana umubero yubunuri gumwanya bantu tukugwa kiboronge yani to kole mirimo muno gwenerete asenjere ndetote bo muno bwo songona is an impair something which impairs heko impair functions cy'umubiri gose organs cy'umubiri yani asenjere ndina ikimeke mu cy'umubiri ngeko kora buya kwaterana nebinde yamanye batehana bono gwatwarire umucyando gose gwatwarire uburwaire wense amugede eka to kwandana uburwaire bwe cyinyigo eko tuminetina bono cyinyigo cyawo njirigo kolegasi ekara to kwana uburwaire bwe stroke boto minetina ensemo ya emo ya kamukire bono tiriko kolegasi bro ekara to kwana no uburwaire bwa maiso ekoto minetina amaiso kororo so ekara to kwana a disease nemo chando ogoswa so mubiri bw'omuntu usino mo chando ko baso mubiri bw'omuntu
ebine bintu bibere ekarato kwa no muchando so umubiri w'omuntu egotumine tina kun ebintu bibere bigoso umubiri w'omuntu une bini kuko microorganisms microorganisms ne chinyinge tubata bacteria fungo na viruses bon ebintu ebiekara bigoso umubiri w'omuntu mbiyo kawaida bigoso bitatakiri ko ba foreign hani bitatakiri ko ba umubiri oyo byaja byaswa byamanya gusali biribinde biyabiwene ko ba umubiri the normal function. Yes. Umubiri umanya guchaka utwara ibintu bitogorokana signs and symptoms cy'amarwaire ngo yaninjire na utiga ko banomo guchaka ko bapu nomo ihe kartu gwana uburwaire na kartu gwana bono umubiri obeire utigire ko state ya nomo tomanye deno yosara obeire state ya nomo na keko ara karo umuntu atwara rumujyano dokoroka uburwaire amarwaire amange karo umuntu arwarire igakorekana physically na akorereki urwarire ngo yani nego change umubiri kurubunore utiga ko umubiri obo mungaho nakiye ko ara karo umuntu ago behave se yani akokore ibintu bitari boronge uburi ngakiyo kokore ibintu buno murwaire ngakiyo korekana buno murwaire igo meaning ina umurwaire no muntu oli biya bali the same ubwekaini oyo gara punomo oyo gara nomo so inki geko garo twate ano yara punomo asinginjo state yo muberoye ebi mobiri byo muberoye amanyinga yo muberoye amaboko yo muberoye usama buru yo muberoye tari ko kolegas mnabwenete ko yamanya utabana utwarire umuchando we disease Mbia mono daktari. Nkubolinde but bono gana nchina rina understand so manchu mulili amanyire nguburwere ninki. It's abnormal condition will affect you muntu bana wakibikiribya yasali obokoreri the normal functioning yo mubere umuntu twama watabo yibona bayiro murwire. Engendo nari ko nakira daktari ntubwate tingoma yose na enda mutu wake gose na chama gake ntubwate a disease kero muntu disease and an illness. Ebinte ibibere, are they the same? Disease, illness. Ebinte ibibere the same. Ekero, okay, illness, na baligo tumekasa uruire, ati uruire mbogo tumekasa illness. Illness ne feeling, yani no koigu kumubere. Okoigu gori umubere okoigwa, no roto korokana illness. So ekero umubere no okoi ogutware feeling, yani nabo okoigu enjera geto no yorwarete, lakini otarwarete. Igo asenjere ndena nabo ogutware illness, itabuate disease. So when you are suffering from a certain illness, there are diagnosis to okosino buate disease. Kuso kwa very diagnosis na no buate disease. Una bwana chiko illness ne prolonged feelings, yani buate okoigu geto umubere geto no cancer. Como da water cancer, but then he has a illness of cancer because a condition more state you move you go feel yega, and you what a feeling you go wobe, singing to your cancer. But the one that Havana, you do what now what the illness arthritis because this is a condition. So I got to go there, no what a disease. A disease. Nekero what signs and the symptoms for any, and they are very proven. Una ichisaini sichuwate nechia arthritis. Ichisaini sichuwate ni omogongo watu mojano tokolate ana spinospondrosis. Ichisaini sichuwate nechia ulcers. Lakini kato kwana no wate illness no feel tina no le ill. Lakini to mwete bobe toramanya what is. No for example. Niro mutako negitari opi muchinya gitari awa tena Ninduarte, lakini ururi bwa. So you are suffering from a illness, lakini tumanyeti mochano kyo. Ikia ururi bwa kore. Yani nijena umubero onole impaired. Toliboronge. Lakini tubuati igento kiaro kanije kibuatu mochano keko kora kigukuli. Bono ekarto okwanire illness, to okwanira that feeling yo mubere. Abego toka ne condition. Nabono ngocha nari ngabuna. Ekaro to kwana no bwato burwaire abo twaro burwaire na chi condition injire passe chitali burwaire lakini to watana you are suffering from a certain wana abantu bandi bako mistake and batana you are suffering no bwato burwaire get egende tanga nimuna bona to watana no bwato depression passe is a condition kali illness ekiara nerves chiko so much depressed lakini injiru wale tianos lakini bona chi stimulate so much bona kwanya orana umubiro bwate
orisa o turgo colleagues ngo murigo kora bona tu kwa negoria condition is a state of the mind yani obongo bwao mburi kawaida ose a condition umubero turi kawaida buno bwenete koba ayurio kawaida ko colleagues burongo kwanda bugondo gwekumbo gutara wakora obwate condition utamanyeti ekaro pomanya konyana bone njira ngwete unanta igwete abantu baroma takwara sana ngwete unanta igwete ekaro ngwete unanta igwete Tanacious hapo center noire umanye gocha uikaranse ikiato manyeti ngwete manje bwate buruira ngwete bo yani njira no ngwete bo lakini tumanyeti buruira kibwate ekaro to kupime to identify uko igwo kwa bobe iri nesi yobwate neriri to makonyana iri nesi yobwate kokoirega ni jiwato mojana ngori ki wato mojana gose nasime wato mojana a condition nero ko nyoro monta wato mna bono chiaraji is not a disease pass is a condition because e karoli buyota like kas chiaraji ni chiao ko nyora na mojana to yo mubiroli bya kapisa turwasi mura turgo korra turgo sensi turgo chimioro chiko beto bya kapisa lakini bono go expose yourself o chiase efumbi osoboke nduke tuberge buke kwalata chiaraji aso mubiro wamanya ko bomurwire bono kwachaka kuyagia kwacha usinisi wasikana ondotu arapaka bona abandi bari batware asthmatic attack yani usikana tanyari ko yani patibi nje byose bikora tuzari kintu kikora kuri wasumube kwamanya konyora naende kuirene normal so wabwata disease tatike condition yacha yagera kwachaka kotwara chi signs ko sene chi symptoms chi bona ekarto ko so migoro yukuruire ekuto so min o separate kurwa so kuruiro homo ko chia so bone lakini naende bone karori ka to kunyara kotana imbwato kuruire geto ko sene koi kenya gitari egero opingo no bone karwo igra Tanacious ekuto kupima to tena yaya amachaya utari withroje no musacho lingo so muswati ubwate blockage blockage nero a condition ekogero utari withira amaji but bona yekarwaje wacha ne illness ubwate feeling ani nyuwete bobe egera tingo kora normal busy ekero for example ukuyagi ukuyagi utamanytina unguyagi sinyo bwa chiaraji unguyagi sinyo nanyo skin disease bona ekero gochagari ikugoja tupurufuna emochando bwate tali condition yani tali buruire bwengosi ubwate igobwate condition yekoroko haraji ne condition yekoroko haraji tali disease bona esababu ko rumonta tomosombire yarona disease ningi ekotoko mazamina to basa wikakari onyore kwa bugo yikimanyiriye kama samaru yari to kwana gwete otebena na tebeti una mutu kungatia iberera guiwo mogongo maiga bochingiriri gona atwarire omogongo to goro karumba bona tangene ngore ryo kurware esababu yake napokonya nubwate ji condition yechi chihare twasinginji yarachi chihare twasinginji yo mojando gete chihare twasinginji yibirengera ryo lakini ubwate illness at that condition lakini tibwate disease tokurwari ne ikena kigento kogera abantu bando konyora bagwikera asibako change to alternative age alternative yake ngoteba wanyora umuntu chira soboganga asinginjo yake opimire nyagitari uso etire ose romonyene tamaiti buruire kiagwa uso ikire nyagitari otebi buna buruire mbuyo gokororeka asingenjo yake abongo ko example kamo ekero bwate chiarachi ande nyagita ochinga kichirwa soira asi gusine fumbi serioki nabo gwasimora nabo kweyagio bimbe nabo kweyagio niaroke nabo oko imao kwegwe byagaso nabo sika na chimioyo bono ekero era chini chiaire wabo bono kwatwari no muchando e condition in for wrong yaikira ase igoje yasieka yakuna kwa watwara asthmatic attack wasika na kabisa kwasinika yana lakini ndio kwa rugusiekana na sengenjo yichi hali chini chicho kora chicho so ase system yao immunity yao yasieka asingenjo go kin master cells bono ekara atia ruro kweiguka bono mambi kwa nori nyagitari kweiguka tubutu kongwa sieka nda asingenjo fundi go skwara tase bintu bitanya gosoka bono ekara kwa nyagitari e condition yili yake tugasieka na trikoraka warade bono yakubuli bono ekara kwa nojika ukweno uchikano munyagitari ante itirwarete njena rwarete enjera nero munda otana igendo kirike kombetaga kiascochia na ndikiagenda correct in a condition that is just a symptom
yare twasing injo me chiasi jenge chinyingi bono ekero wikanya gitari jinse chikinte kinge kubwate undo hakote hana njembu nwari teke uno ma damon abane bali wakanya gitari kabwate ri chibuli ya ujo tuyumunya gitari lakini ate kamare njembu bwate ko uno gikombeta ko rwagia so ka so ekero wikari asing injo nechi chiasi digete chagonyo ko taraso mobere bono njiyo atati particular bono umubere oyo tubwate tati pain ilikuwa watu start simple kwa watu mwana bono kwati buruire mbuliko correct mbuliko kana because again ndiro mobero okuimbea bona ate abana ekaro tubwate ekaro mobero ko baimbea ki function ya engine ko babu bono ekaro beire mbea asing injure condition fulani itaraba for some time itaraba disease ko itaraba illness bono ibintu mbere kata biko garo mobero baimbea bona bono ngotwara turi condition cyobongo obongo bwo na oboko ba impaired aso muntu kuno bono kunywezi garo samaru okoro ko morebi ingie ka amaruwa yako enda akora ako imbea enough ekukore gas bosete ensemo yobongo bwaye boko kora judgment so asenjere muntu wese botabate alcohol eko imbea judgment yomubere wasenjere dotika go function well lakini ubotali borwe because isa chiria o state yeri was enough chiao chiare nge chindevi na yuko bwato muchando abo le buri boko era kurwa samanyingao kwa babuya ikobono ekero umubiro yori impaired tandasi mortuary disease na bo e condition gete koreta yaba unobono ndrugo twara stress nyingo mutu gwati ekero mutu yo gwati omachani gwati ku stress chiri onye ndro ka depression apokonya gwa korere kwa beire so e condition yeye nero entangani mutago twara kamanya go cause disease disease na bego cause illness use illness na bego bo etabwate disease yes mbia mona sana daktari nkorengi ngo mwanchu muligereria omanyire buna inchina manyire tumaete Joshua utawusaye kwa manyire etabauti ya disease na illness mpaka no nyene condition mangana mayabuli mwanchu muligereria bono mambia kuruga Ndizi TV obwansu bomusi ande daktari rero muligereria tongo eri no to kwana nero wichi ari twensi rero aigo bono ndo chinga mbia kigima togendrete na bo mwanchu muligereria kutulikera ujumbe ototebye nga inkyo manyete igoro yoborwaire osonye tumanyeti boliri boli wetera se namba yesimi botambere ase TV ya ogabo go 0792 192 834 egere daktari akwira nari kurugaiga ase studio boli swali nderi onsi rio tamanyeti igoro yomochando ose igoro yoborwaire igoro ye disease juu ya ugonjwa tole na Dr. Joel Omayio ku Tanacious Herbal Center na Tanacious Herbal College nyagitari ekoruo bokoreri bya gutumeka mariogo yemete ali abantu bono bakari gutumeka nandi baigwa bya kubwa mariogo andonsi gobono manchu muligire karato gandata gutrimboka byega na daktari enchenga ndata kuigwa bya senge nchoga ndata ko ngasioreri na kongerera igoro yali tutamanyeti angwate banga oburwaire nabo ko ba divided no nyana aragatara kane gwate bantu gwate viral bacteria na fungo wono ntaito tutebi one by one ekarato chakira fungo mwanchu muliria manyenga fungo burwire igonki bono bacteria igonki bono virus burwire bakora to ne virus igonki bono nalito gutrimboka byega egera nalito rabwate bya kigima urana to nandi hoti abankerina oburwaire no nabo egentekanana ekogara umuntu aba munatari bono ekarto ko negori ya bacteria fungo na viruses echinchi microorganisms so ekerto ko negori yoburwire bo e function yaba impaired yani umubiro ebi mubibia obyo mubiro wo siseri cyo mubiro jiasinya ko kolega kimwe jibwente ko koreka jibwente ko koraka waida bono ebinte mbire bigo so aso mubiro biko gera byachi gusalia e system yo mubiro ose ubutara ko mubiro boronga muna ko bwente ko koreka nakoba ebinte ebi ko buri bitatu lakini daraja sebinde bitatu oburwa amarwaire so oburwaire buna twati ko teba negento kego cha so mubiro yes gose negento kira so mubiro buna bono ekarto ko negori ebinte bitatu
n'ebintu bigoswasa omubiri ogo lakini aine tubwate amarwaire atari koretu na microorganisms so igeka tugukwana igoro ya marwaire taracha se virus bacteria na kiamu tubwate chinjira aragatatu ose amarwaire aragatatu tubwate amarwaire ari infectious yani communicable amarwaire agotambukira tubwate amarwaire akoretwa asomubiri n'ebintu ane tubwate amarwaire akoba formed asomubiri Wah. So amarwaire akoba formed asomubiri mono igagochaka ariko agochaka na conditions yani ebintu bigocha birasomubiri lakini ekaro bitari gokoregasi buya yareta oburwaire Yebona. yente getangani nekaro ukoigwa basibati abagatana mbwate umono imbalance umono imbalance tiri koretu na microorganisms ndios umono imbalance tiri gotambukiri lakini ekaro ya beire imbalance yani bono tiri go balance nekaro to kwa nekore umono imbalance to kwa abarendi bomubiri bari bakogera umubiri okoregasi kera chingaki Netakera. ba abamo babo osoyo mobo tari gokoregasi byo na koraki buna umubiri oyo gokubwatirana ibintu byo mubiri bikubwa Bueno, ekero omulisi kitari gokoregasi burunge usaba rindi abatari gokoregasi burunge kwanyora mekaro yairanirense igasi iriya yarigokora somubere yatiga koba burunge kwa motoka yatwarire umucyaro naboneka to kwanda igore ya omulisi nekaro chigo change kurwege nteka mu gutia second ekaro ngo cyakira sabasubati mbabwate omulisi chikogera amatuka ari abo acha abageni bacha ekaro chiumulisi kitari gokora emirimo abo bakotuka basiga abanda babo mbari gocha nechiumulisi ekaro kitari gokora igasi biya abakonyora abasubati abakorire baretira abageni byo kalyoka so ekaro abageni bakocha byo kalyoka tokoroka period somo nulibuge songo yani watana akoba breed watana musibati abwate cramps watana musibati abwate dysmenorrhea ama menorrhea inamorwaire yani asinjire nena ekaro kwa boliru abageni bali bawo kore kinga myakeriya abageni babwene tebocha uno burwaire lakini burwaire obo mbaratiri na microorganisms Over formed. Have a form dia somubero and they have a form dia singing umuni iri bwente ko responsible ya tigire gocha unabona nkore igora abanyagitari bako bagosomia igore infertility so umuzibati tari konyora mwana so umusaje tari konyora mwana Okay. hari ni infertile asinga injo yake umuri kirikia ojo mubero jatigire gokoregasi buya bono yagerire iba gobwente wikerenga kyo konyora mwana osoko musibati umwana bono kinguru kirikia osubati bulibwao osobosati bulibwao waba imbere ekere umuri siatigire gokoregasi okonyora umuntu nabako umusati nabako umusibati nabako bomwana unabona umuri umuri kirikogera umuntu urara cyatigire gokoregasi kwanyora bono turi korara gosokorara mwana kwanya gwatwara umucyano dukoroka insomni unoburoye so umuri cyaretira umucyando koroka insomni bono ekero ubwate umucyando uko bakozi by'umubiro umucyando noyo manene kabisa abantu babata bone dukoroka kansa umucyando nde n'umucyando tokoroka muno lifestyle diseases chinyingi ikikoretwa somubiro asinginjo y'umubiro ime bintu biwetisiko unabona abantu bari bakonyora umucyando pressure asinginjo yokorengera limono asinginjo mafuta aba mange tokoroka obesity emigiyaya ya crog yani yaticha nabona manyinga tari gukora kitari gutwangoje tari gutaro cya somubiro nabwene so amaroire na akoretwa asgo ara agoja somubiro asinginjo y'umubiro ya lifestyle yao asingi y'umubiro y'ebintu biko beki y'umubiro bitakoregasi Daktari utaragendera producer nakoroka Joshua akobolinga utanyora umwana eyo obuno burwire gusene disorder ekoretwa na chromosomes disorder mwirane lyango omanyite amalieta yegesongo namange sana geko atwata abana abantu bali bagatana illness and diseases chiregentekam so you are suffering from an illness was a condition of infertility but bone karoko ene ngitali ko you are infertile ikobono abange bakoyo barabune n'uburwaire asingi batagete bakore kibakonye but it's not a disease per se it's a condition ne condition ya make umubiro ba abnormal to nyore ti mwana ibintu biri bikogera
utaba molito ibono na biko gara yaro kuna uruire because aboko nyaro sine fallopian tube chao chile blocked ekaro chile blocked to bwati penye ndio stru wande boro but this is a problem abiko nyari kana ore infertile because obwate inflammation ase fallopian tube chao osase pelvic ose obwate cramps bon even te biko gara talk about infertile na biko gara singinjo nechi symptoms na singinjo nechi condition ekruchi bekera nyamo asinjo tata ituchirwali ekemase ekemo ikiana boko rwali fallopian tube na boko igora yoka aboko batori fertile singinjo bwate chingagato aboko batori fertile singinjo bwate chi fibroids aboko batori pregnant singinjo bwate chi ovarian cyst aboko batori pregnant singinjo chiomoni chia opato njiboro even te biko gara talk for na bitwate abana those are the causes biko pia impair pia kanyo pia tango mubero ko gas kawaida karobi ota gas kawaida watu are this feeling that you are not okay watu are this feeling watch Tanacious tumanya wa identify no watu omochando go say disease ekorokuna fibroids na fibroids ya cause infertility bona infertility because it cause na fibroids go to go ibare disease go say a condition so a condition but another as a fashion in required to get disease asingenjo ya geride tonyoreti omwana but to igwe tipo randos to bwati feni ndio asienda ya mbia mana sana daktari ngamaroire naro yani buroire mboro usendwali nero etalikoletwa na micro organisms whatever ekoletwa wethera ekoba formed go say infectious ekwambukira go sena yandi nara atali kwambukira muna gwatete biri woje muna koletwa asi emo chando ndo koletwa no mubiro muna bono depression enzima obunubu chando bwobongo mo chando bwobongo tulikoletwa na microorganisms koletwa asinginji yo kolegere kwa okonge asinginji maybe obongo bwo butanyore nabo kichino enough food yani ndagere tege nutrients njige tia so bongo bwo buya asinginji oxygen teka buya kwanya kwa stroke bono stroke tulikoletwa na microorganisms ndio but bono yo no chando osinoburoire na condition yes mbia mana sana daktari bono karatoga ndrete gutrimbuka umanchu muligeria nkagerete nganonya no gendrete kubwati buna tuachaka ekaroto gukwanire ndwali ngento kieke and what is a disease sengencho tuanyare ko batokonyweba libaga tugwena tokora kwana kurumo chakana na chire konyoranga buriro bubwate a lot of information mangana mange ara serie to buroire go se a disease daktari twateba ntubwate oburuire bokoletwa na viral na rutwate korata tebinga maruire gete na rakoletwa na viruses na boruire gete na gete bwaletwa na bacteria na boigo bwaletwa na fungo na lito kunyara gotofautisha karoro waleto kwa manyanki kialeto buruiro aina twate abana amaruire akoletwa na microorganisms chi microorganisms ichiri chinyinge kinto kwa isato bacteria fungo na viral. Bacterial diseases. Bacteria litanga ningi yes. Bacteria no ama esosera. Esosera ekoba inda yomuntu. Ose ekurusiko ekoba form. Sosera. Ngobere inda yomuntu. Ekere esosera ni asumo birbo muntu aninge sana tokoroka bacteria. Na bali ba asumo nurbo besongo esosera yera asumo birbo muntu irengia. Nero irengia. Tokoroka prebiotics. Prebiotics ni bacteria jira asumo biro chingia chikore ndo mubiro kuruchiso sere chichesi wocha kurusiko. Igonga kimineti amarwere nara koletwa ne jisosera asomobere lakini jisosera chichiwo cha somobere chitatakiri kobo jisosera buna bona malaria jisosera jisosera buna amoeba jisosera buna typhoid jisosera buna hemorrhoids ne chinyinge buna bona maite abasubati kato kwanana no bwato muchando o UTI bacteria chine jisosera chiko soaga ne ke kware kromo subati abwate umuchando yo to dana na abwate discharge discharge oyirigere kare goso kana benke sosera so a discharge
chichachiri ego chasinginjo chi bacteria chichigosoa chitatakiri kobo lakini omusubati asinse amojiri chao Johnson no bwate chizosera chingia tukuruka kundi bacteria chikorendo ensemeli yao yobusubati bwao yabenda bulioka ikonya bwesibya ya etabwati bo chabonde bwansi chizosera chichindi chitari kokora kitari goje kurusiko bono ekero go chiara chiacha kurusiko so gosibi chimbe korwaro chingao chigoje chigo enifed chigo so nyombe ya chitatakiri chiharwani chichimbe twate watwaro muruire wesosera unabona malaria abange bahatana ne umbwa iumbwa ekoromo muntu ya tonye lyo esumo aseso sere lingia yaro sieso sere lingia embe atana noveras mosquito ya muntu twali malaria lakini singinjo no bwate jiso sere tia somo birowo njire chingi bono ndeka roko gwiri ogori chiarche jiso sere chichimbe kurwaro chichingi yana ndi chiatika chianya kurwana no mubiro chichimbe bono ekarto kwane guri jiso sere ndarache jiso chi microorganisms chinde ekero bwate jiso sere chisa ina somo bire ego chikurwana chinga chinyinge ne jiso sere chichimbe chiabweno tamanyitina umuchando oyo nocha na ndo orwa unabono ikiegwara tu atebete na goika tusomya abantu iguru yogurui egera banyare go prevent egera banyare gwitanga kurwasa mubira ya gocha unabono ekero gwitanga kurwase umbute kuruma igo to chikonyoro umuchando gwesosera asinginjo yakiteji gutambukeria ebini biri chikogera esosere unabona antu bari babwate chiarisa asinginjo ye bacteria togoro KHP H. pylori ni bacteria egosoa so mubiro yako ya meki umubiro uchizosera chikimbe chikoba chikogara digestion yaba chiakwa so chiarwana nacho yamanye utakorosia yatiga bona imaria chizosera chikorenda yarosia imaotoro kwa bidonda vya tumbo so chizosera ne chinyinge chikosoa so mubire chiarosia oburwaire gosendwari lakini nande kanonda sense yenda chizosera chikosoa so mubire abantu buno bono oli wakalemba abatwale no bwate ndwali yanda indwali yanda nekero bwate itachizosera gose indwali yanda nekero bwate buno bono oli enyaini igoserini lya oli bwate muchando gose spring oro imarwa oli bwate umuchando barumba ali konyo ko separate ibintu bibe bingi ikintu kiri cyose kikolia chinse amochicherini uruima indoru amara ibaye kojoka ndwali yanda ekero chizosera ikigo so mubere munabona isosera ya mipa ekosoa yagenda ekorujiko yayo sinilyo yamnyoka yebizaselini warali asingenjo yake isosera ye na girikinde chikoma chikubwekana ase formation yabo bona bekuwe bizaselo zere dengiya iliyoko lyaita iho chizosera kigo so mubere cyarwani kirikimbe ndenge keko arango tebya bandona nahande ko konya kwaegwa mariyo gakoro kuna antibiotics mariyo gawo goita chisosera urende to ita chisosera chimbe ne chingi igocho goita chimbe ne chingi ya konyorore sosera ndio nsike gocha ose bacteria ndio nsike kwa so mubero yakubwa so buraisi nige ko abantu bando konyorera batana na rwadi UTI yangira kwa era inde yani chialisa changira kwa era reriye gocha kera chinga kibwate mitinye tato ya rwadi asinginjo yake wahitire bini biye byatwate abana chisogera chichinga chikuru kuna prebiotic chikurwana nobo nyamaji bwao chiharwani chichimbe lakini ndaragenda atamba chini ni chinde ifinte byonse bikoro kwesosera virus na kirege ntukekora so mubiro ekekwikorendwa nobo nyamaji ika tukwana igoro yo uburwaire ego tukwana na asobo nyamaji buri bo mubiro na mbobwate obonyamaji na obunga mchesi mkuu bono ni bwata abana chesi bayabake bogote bina tanga butangaga bono obunyamazi ningi ekero mubiro okukoragera igukoragero yo obunyamazi ukoli especially vitamin so obunyamazi buno bukurwana n'uburuhire buli bwogote se condition ile gocha asikereka bono munezo zere yekere gocha ego ikaso mubire obunyamazi bumubiro bogote yo eso zere yendena rusiye yembor wabo bwatesia nizo zere yaite yembe kwama onyorana ibintu mbiri bigoja abantu baruma bakurindagera irembe bakurwana nabandi bunengo ikandaiga bono kodro tese ndri takire kwande bono iko chisosera namoroire akoretwa na chibacteria akorokwa amiba malaria typhoid ulcers chinyinge takora toma konyana amaroire na arende ande akoretwa ni virus virus echikoreta amaroire
amange abo igari dedi asinge njo yake yes ti virus ekero so asomobere nechi microorganism yani no wani obonyama boli omonto boli moyo orobokoboke bogoso asomobere bototakiko bora nechi virus echi ekero asomira asomobere igasi abo no kurwania ebimo byomobere ebimo byomobere bikurwana ti virus chigira asomobere chingia warwana ti bacteria chigira asomobere chingia egere binyore endaga so ekato kwana igoro yokurwana igotumine dina ebinte bibeti microorganisms those bacteria virus fungo ekaro asubira asomobere echikurwania esababu ko chikurwania chichinge chiro asinge chichinge chiro chiko chimbe ndaga one chikurwana for nutrients for food one ekaro virus asubira asomobere chaja kurwana mobere amarwira akora tuni virus na manga asabali bomanyete abange babo bamete no urwe bakora tuni virus na HIV and AIDS ya uno bomo ndobwate hepatitis no urwe bakora twa ne virus hepatitis ndobwate B C na kogendra akoretwa ne virus asomobere ndobwate apesosta no muchando okoretu ne virus kwa makonyora asi disangulia okuyagia kwaba muno muntu bwatalimu lakini libwate ibintu bina machi gosimni maire abandi ndoto kwani gore apesos lero ni ukwanda kwa nemu gortwani amorwire ande akoretu ne virus na amorwire akoretu ne virus na amorwire buna bono akosoase dini diao amorwire buna asthma asthma nere egosoa asinje virus ko envedi semo yao yedi ali yao amorwire buna bono Implex virus. Implex virus no mojando okoretu ne virus lakini ekero soire ase umobero ochaka kutwara signs una chijia HIV. So amorwira akoretu ne virus na mange utanyale kore mpono iga ukore. Lakini wono mojando which virus ekero chigo so asomobero echigo ya chia form umobero shape kulingana no asense melio mobile chiakora chiaso and the virus njiri chigoswa chinse mojiri chiao chiason chiarose again uburuire asense melio yason twaruka UTI ono butwari UTI bacteria be mano daktari ntaite turaenda se studia keigo turara nywa macha ya makeigo kero tukwirana togendere kumanyanga amaruire naro ari na ni communicable marira tali kwambokera so raisi lakini ya aro asimebire ya itu gwetero burwire obugo sindwali igo mwanchu murigerire na arto genda to kwana na Dr. Joel Omayio agenda to twerra so boikira nunga ndwali banonge ntokiek edoda ben ndwali ya nda no bwate ndwali ya cancer no bwate ndwali ya HIV no bwate na kitware kurarigerire tumanye to understand biyanga inki oburwire osenki ndwali asenchera yobo ikiranu kigima gokurwari gento ko manyanga inki gekoreta umuchando yoiga enda bana tokoire nanto chikurigeringa nga kibono generally togotanga ntonyoro burweire bonde bwens ntonyoro burweire egero monto ende nyigitari goso monto ende Tanacious na asibali bekire ko nyoro burweire nga kibara nyoro bugwene ego bana tobese gosukanye ko batali boli ngo chinde kurigirira chi SMS chaino wetera se metandao na bego wetera se namba ye studio tobese gosuka eyenero Ndizi TV obwansu nobo mugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV
na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu Gusii. College ya Tanacious Herbal niyo iguritimira ko yaye guciese bari batagite ko imetegeke Gusii aburu kigwa bari yabwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyukumanya mange kubwatikana nobukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongoli ya kabire gosoba Kisii asenamba enotibere isate noti sano na ibere naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tanaciousherbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tanacious Herbal College. College ya Tanacious Herbal ni gere certified na ISO. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi ina ao, power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester systema, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Yabu television ya Ndizi TV vono na bukura lyubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliubwikere abaligeri ya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya World Fit Health Center eye gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bunde buna general consultation okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montachiro bisito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga kuruko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids ande twamonya gutumia amariogo akurukunga
herbal medicine no tole enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo gorba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Nkwaga chore nyumba gose ayene bundi bono Sha Ceramics Limited hardware and sanitary no kunyora ebintu byonse byukwagachira buna chitail chonsi cyokobeke nyasi na boigo chirichukwaranse ase nyumba mbabwate marble tiles na boigo hand wash basins, bathing basins, shower cabins, flower pots, sanitary accessories, showers, towel holders, ebitasa byokobekera chisabune, tissue holders, curtain holders, plumbing accessories, PVC pipes, hose pipes na boigo ni joint chozi cha PVC na chiria cha bends mbabwate manhole lids na boigo water taps chonsi asensemo yubyoma byogutumika asogokorera emirimo mbabwate chinyundo ebisire chisibana emisumeno tile cutter quality logs na boigo nebintu byose byogukorera gasi ya masonary mbabwate chimasini cha drills water pumps grinders na blowers ensemo y'ebintu byestima mbabwate electrical appliances garden lights floodlights aina chonsi chebirobo switches and sockets solar water heater na switch boxes mbabwate chirangi chonsi chogwaka chinyomba wooden doors curtain rods MDF boards PVC ceiling boards iron sheets building iron rods wheelbarrow na boigone jisimiti banyore asamagacho Akansons Plaza angene duka ya Quickmart asebara ya Kisii Kisumu highway gosoba kerezimi ase namba enotisano na ibere enotisato kianda inye isato kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti isano nemo isato kianda isano nemo enoti isano na ibere eyemo gose enoti isano na ibere eyemo isano ibere enoti isano na ibere kianda isano na isato enoti inyora kubatebya amangana ya nigukwanyeroche ase TV ya Ndizi TV eliyobakoe discount Sha Ceramics Limited hardware and sanitary no balime yomucho Kisii. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biama na inde manchu muligeria twarura sumutimo ka sentunde ya kabere na inde yo moelio karatogande to kwanira iguru yendwali togandete ku understand na kumanya sobo imenga inki oborwaire na inde inki bora akore asumu bironye to kubotanga of course ngo chitole kuligeria nga ninki gekore to borwaire asumu biri gose causes daktari na chigoto manya nganki gekwirira omonto twatwara oburwaire asemebere yaite gobononya kogenda tugutubwatia tutumere ujumbe karonte tenda aligereri chi ujumbe ibere isatoga daktari tumanye kogendera asumurobulio twirani na inde korwase omotimoko ndoche naregeiga okobolia korkwanga Dr. Joel ine
homoni inachangia kupata wasichana wengi au wafulana wengi. Yakoro mu America Simba kutoka Masai Mara agotabanga kero kende chiomoni njichangiera umuntu konyora abana banyaruka abange gusabana bamura abange oyo Simba okubulia korwa chinsemo cha Masai Mara akoro mu America Simba kutoka Masai Mara. Mu America amangana chiomoni namangana yebolendi bomobe lakini amangana ya sex ya abana bakwiboro igara sabantu bali somontoya umusaje ase bali babete grasi make bomanyete ntokoro kana X and Y chromosomes so umusaje